Professione uff Hunsrickisch. Profissões em hunsriqueano. Depois de alguns meses, trago aqui mais algumas profissões em Hunsrückisch. Essa é a terceira parte, dritter Deel, então não esquece de conferir as partes anteriores. E que tal já deixar logo o seu like? Unser erscht Profession is de Schmidt, o ferreiro. De Schmidt. Die Schmidt, os ferreiros. Die Schmidt. Die Schmidtin, a ferreira. Die Schmidtin. Como eu mencionei nos vídeos passados, a forma feminina das profissões costuma ser feita apenas colocando-se -in ao final da forma masculina. Mas na prática essas formas são pouco usadas. É comum que uma mulher exercendo a profissão seja referida pela forma masculina também. Assim, só vou apresentar aqui a forma feminina se ela for muito comum ou se diferir da masculina de uma forma diferente de apenas incluir -in. De Schmidt macht meer Spiss. O ferreiro faz espetos para mim. De Schmidt macht meer Spiss. De Blechschmidt, o funileiro. De Blechschmidt. De Blechschmidt hot die Sticker sammergeschweest. O funileiro soldou as partes. De Blechschmidt hot die Sticker sammergeschweest. De Goldschmidt, o ourives. De Goldschmidt. De Goldschmidt hot unsre Trauring gemach. O ourives fez nossas alianças. De Goldschmidt hot unsre Trauring gemach. De Uhrmacher, o relojoeiro. De Uhrmacher. De Uhrmacher hot mein Uhr repareert. O relojoeiro consertou meu relógio. De Uhrmacher hot mein Uhr repareert. De Schuster, o sapateiro. De Schuster. Também podemos dizer de Schuhmacher. De Schuhmacher. Kannst du meine Schuh bei de Schuster nemme? Você pode levar meus sapatos ao sapateiro? Kannst du meine Schuh bei de Schuster nemme? De Hutmacher, o chapeleiro. De Hutmacher. Ich hon en neier Hut beim Hutmacher bestellt. Encomendei um novo chapéu com o chapeleiro. Ich hon en neier Hut beim Hutmacher bestellt. De Wever, o tecelão. De Wever. Do die Wever schaffe nore mit Woll un Watt. Estes tecelões trabalham somente com lã e algodão. Do die Wever schaffe nore mit Woll un Watt. De Holzhacker, o lenhador. De Holzhacker. Benutze Holzhacker noch Achse? Lenhadores ainda usam machados? Benutze Holzhacker noch Achse? De Bauer, o fazendeiro, agricultor, trabalhador rural. De Bauer. Esse é um termo geral para trabalhadores de roça, digamos assim. No plural temos die Bauer ou die Baure. Die Bauer, die Baure. Também podemos dizer de Landmensch, de Landmensch. No plural, die Landmensche, die Landmensche. Como eu também já mencionei nos outros vídeos, se a profissão termina em Mensch, você pode trocar Mensch por Mann ou Frau para deixar o gênero específico, assim criando Landmann, um agricultor homem, ou die Landfrau, uma agricultora. Ich sin Bauer wie mein Vater. Sou fazendeiro como meu pai. Ich sin Bauer wie mein Vater. Agora um aviso. Bauer é um fazendeiro como trabalhador do campo, agricultor, trabalhador rural. Não use esse termo para se referir a um fazendeiro como dono de grandes áreas de terra, mas que não produz nada ele mesmo. Nesse caso, você pode dizer de Landherr, o fazendeiro, o dono de terras. De Landherr. No feminino temos die Landherrin, a fazendeira, a dona de terras. Die Landherrin. Die Landherre brenne unser Wälder. Os donos de terras queimam nossas florestas. Die Landherre brenne unser Wälder. De Miller, o moleiro. De Miller. De Miller mahlt de Weize. O moleiro moe o trigo. De Miller mahlt de Weize. De Schneidmiller, o serrador. De Schneidmiller. De Schneidmiller macht Bretter. O serrador faz tábuas. De Schneidmiller macht Bretter. De Brauer, o cervejeiro. De Brauer. Também podemos dizer de Biermacher. De Biermacher. De Brauer braucht meh Gerscht. O cervejeiro precisa de mais cevada. De Brauer braucht meh Gerscht. De Milchmensch, o leiteiro. De Milchmensch. Heitzedoch benutze die Milchmensche Melkmaschine. Hoje em dia, os leiteiros usam ordenhadeiras. Heitzedoch benutze die Milchmensche Melkmaschine. De Fischer, o pescador. De Fischer. Temos também de Angler, o pescador com vara. De Angler. Mein Großvater war Fischer. Meu avô era pescador. Mein Großvater war Fischer. De Gärtner, o jardineiro. De Gärtner. De Gärtner hot die Planze beschnitt. O jardineiro podou as plantas. De Gärtner hot die Planze beschnitt. De Gräwer, o coveiro. De Gräwer. De President hot de Gräwer viel Orwet gebb. O presidente deu muito trabalho aos coveiros. De President hot de Gräwer viel Orwet gebb. De Bergmensch, o mineiro, minerador. De Bergmensch. Bergmensche hon keen leicht Orwet. Mineiros não têm um trabalho fácil. Bergmensche hon keen leicht Orwet. A gente ainda vai precisar de mais algumas partes para abordar outras profissões. Então já se inscreva e ative as notificações para não correr o risco de perder quando elas saírem. O que você acha de apoiar esse canal para que ele possa se manter e crescer mais rápido? Você pode fazer isso se tornando um apoiador regular pela campanha do Catarse e, com isso, ainda ter benefícios para ajudar no seu aprendizado de Hunsrückisch. Mas você também pode fazer doações únicas e espontâneas via Pix ou PayPal de qualquer valor, se preferir. E existem formas de ajudar de graça também, como compartilhando esse vídeo para que ele alcance mais interessados. E que tal me seguir lá no Instagram também? Dankeschön und bis bald!